Gusa n'ivyo rero niyo mpamvu ivyo onye atari ibintu vyoroshe. Chérie, oya, mbwira, warose ngwiki? Je naraye ndarota nyene mbona kwiruka, wiruka, amadayimoni akwiruka, akakwiruka ko n'inguvu nyinshi. Mbona urirutse, mbona uratemvye, mbona ugize iki. Mana yanje! Chérie, ushaka kunsigurira neza? Umviriza rero, umva, kubatuma ku isi tugenda kuzimiza abantu bose kugira ngo basenga Imana ni Satani. Bashaka mugende abandi bose bigira ngo n'abaririmbyi, ngo baririmbira ngo Imana, abandi bose bigira ngo bavuga ngo ubutumwa bwiza, ngo babwira abantu ngo Yesu, bose mubazimize, ndababone mubazane, muze muroga amazi yica abantu, baba bayanywa, abayoga bose bapfa. Muze mugendere mu mavuriro menshi, mwinjire mu baganga, ubateye umuti apfe ntakire. Muze muteze abantu indwara zitandukanye zidakira, bapfe, hanyuma baze ino iwacu. Murabyemeye? Muze mubikore. Abigira ngo basenga Imana bose turabashaka ngaha. Wumvise rero, reka tubikore. Aka kagabo reka tukarye kugira ngo tugire ingufu. Vyari ivyo kweli, ivyo vyose nivyo nabonye, nivyo naraye ndarota, kandi ivyo bintu biranyereka yuko neza hariho ikintu Imana igushakako, kubera yuko urabona wewe urara udasenze, gusiga ibibazo, ntiwibuka gusenga Imana. Aho hari ikintu Imana igushakako, kuko urabona yuko izo ndoto zerekeye wewe. Urabona nubwo Imana yazincishijeko, aho onye zerekeye wewe. None chérie, ego, ibyo wambwiye byose nabyumvise. None nkora iki? Ukora iki? Shaje mbona nyene woza tukagenda ukaja kurondera pasiteri, kubera yuko abakozi b'Imana, kubera yuko ari umukozi w'Imana, aho onye izo ndoto hariho ico yozivugako, kuko aho hariho ico yozivugako, kubera yuko urabona yuko amadayimoni, afise umugambi mubi wo kuza kugwisha abantu. Nawe ntiwumvise yuko yavuze yuko aje kugwisha amashengero, agwisha abantu, agwisha abakozi b'Imana, ateza indwara, ateza amasanganya, hamwe aroga n'amazi n'abayanyoye bagapfa? Ntiwumva yuko ari intambara ikomeye igiye kuba hano ku isi? Ni vyiza rero yuko tugenda kurondera pasiteri akagira ikintu avuze, kuko ari umukozi w'Imana, aho hariho ico yobivugaho. Ko nukuri, reka ngende kuraba pasiteri. Ego, genda, kuko nanje ngomba sigare ngaha nkora udukorwa nyene two ngaha muhira, ntegure n'abana baje ku ishuri. Kandi sinze kumva ngo ntiwagiye, kuko ivyo bintu birakomeye cane. Urumva ko Shetani afise umugambi mubi ku bana b'Imana. Luka 17 ku murongo wa mbere haravuga ngo ibitsitaza abantu, kandi arabwira abigishwa biwe ati: "Ibitsitaza abantu ntibizobura kuza, ariko ngo haragowe ubizana wese." Haleluya, haleluya, haleluya! Shengero ry'Imana, rero mutegerezwe kuba maso kw'iki cigisho. Havuga ngo ibitsitaza abantu ngo ntibizobura kuza, ariko haragowe ubizana wese. Rero mugerageza kuraba abantu babigisha ijambo ry'Imana baribo, n'ahandi muzosanga mwagiye mu muriro wa Giyonomu, kuko hariyo benshi bigira ko ari abantu bakorera Imana kandi ari abantu bakorera wa mugwanizi Satani. Haleluya, shengero ry'Imana! Rero gerageza mwegere Umwami Yesu Kristo, kuko igihe tugezemo ni igihe cya nyuma, aho ba bandi bamwe bita antikristo. Mu ijambo ry'Imana mu Byahishuriwe Yohana haranditse ko igihe c'umuhero hazoza benshi bigisha ibinyuranye n'iby'ubugombe bw'Imana. Muri ico gihe abo bantu bazoza berekana ishusho nziza cane. Haleluya, shengero ry'Imana. Rero ndabipfuriza mwese yuko mwoba maso kugira ngo ntimuzohave musanuka mwakoreye mugwanyi Satani kandi mwarakoze. Haleluya, amen. Ni kuvuga yuko muze muraraba neza, hariho abagerageza kubabesha yuko bakorera umwami Yesu Kristo, kumbe bakoreye umugwanizi Satani. Hallelujah. Amen. God do and all suffering. Father, have your kingdom come to your name. Hallelujah. Amen. Hari umuntu numva ahagaze nga ndabona ko nshaka wowe igiza ngaha Aisha tuvugana. Ingo. Ndabona ko ukeneye pasiteri. Ariko mw'aka kanya ntabwo ari hafi. Yagiye yafashe urugendo rw'ivugabutumwa. Uzogaruka kumuraba niyo agaruka. Ariko mw'aka kanya nagomba untize akanya kugira ukurikira kino cigisho ndiko ndaha abandi, kuko ndabona neza ko byogufasha cyane, kuko ndabona yuko neza uri umuntu w'ubwenge bwinshi, ariko hariho inzira mbi ishaka kugira nte kuguma ikunyuraho kugira ngo uzimire. Urakwiye kuba maso, urakwiye kuba maso ugasenga cyane, kuko uri umuntu wamugira n'inzozi nyinshi zitandukanye. Oh, hallelujah. God, you will end all suffering of Father in heaven, your kingdom come in your name. Hallelujah, shengero ry'Imana. Amen. Amatwi ko turavuga yuko ibitsitaza abantu bitazobura kuza, kandi ubizana wese azobona ibara. Rero haragowe uwo muntu wese azana ibitsitaza abantu, haragowe kandi umuntu azogerageza gukurikirana izo nyigisho mbi. Umviriza, uyu muntu yabaye iki? Uyu unye tumusanze hanyene. Tuze tumusanze uko nyene. Uyu muntu umusanze uko nyene. Ewa nahanyene tumusanze uko nyene. Hanyene. Ntituzi byamufasha. Je ndibaza ingorane njyana ibi bintu ibi bintu yambara. Umviriza. Nawe ibirafise. Umviriza. Ibirafise. Umviriza. Ni garama. Aka kantu ngoma ndakamukura aka. Umviriza. Ahantu nta mutekano. Guma hamwe, guma hamwe. Tokere.